Omworeki akuhaire ekiiru naagira ngu omworeko gw'entaranta, ebyeshongoro, emizaano hamwe n'ebizina ogwetsirwe The Mega Golden Bells Music Gala and Production bagutebeekaniise kworeka entaranta z'abeegi kandi n'okubahwera okukura baine okweyikirizamu. Egi niyo production y'okubanza omuri Mbarara of its nature. Tihahuriho production. Twaba nitwenda kubereka ebitukora aha ishomero then tubiretere abandi babireebe. Nikyo kubanza ahabw'okuba ku tuba turi okwo tuba kubireeba. Nabo nibaija kukikorera abaana baabo. Ku okuba otakimukoreire, nyentsya yareeba ngu tikiine makuru. Nyowe nkamuhahuriraho ogu omushuubuzi owa naagira ngu nyowe oku ntarashoma etingo. Noobaasa kubaho kwonka obundi ogumirwe. So ningira let's always do the best for our kids. Ogu naagira ngu n'emizaano ei barikukora neeyamba okwegyesa abaana emicwe, okumanya obukomooko bwabo hamwe n'okwegyesa kandi bakahabura abarikuba nibatwaza kubi. Ese omwana omuhara akiri muto ku araije kuba yaakuzire ataija kugira ki? Kugwerwa. Abandi nshanga nituhandiika turi aha four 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 five five oshanga abaana batakumanya muhanda oza kuronda owaabaire aine four atakumanya muhanda omuronde ei yagiire aha kubuurira. Ahabw'okuba n'omuzaano gw'abaana ba nibazaana guba nigworeka abazaire conditions ezi abaana bakurabamu n'abazaire baabo omu maka aga. Omu maka aga agu turimu titukiiniire baana time, nooreeba oriya yaaba naagamba munonga aha house maid, abaana tubarikiire house maids, abaana n'abaana bakuru kwonka turikwenda ngu beekorere emirimo nitwenda ngu ba house maids bagibakorere. Ezra Atuhaire ori mukuru w'eby'obwegyese ahabw'orurembo rwa Mbarara asiimire omurimo oguriyo nigukorwa aha ishomero eri kandi yaashaba abazaire okukwatiraho abaana bakatunguura entaranta ahabw'okuba abamwe nibabazibira okuryetabamu. Research neyoreka ngu omwana yakora yaba na yaba nazaana nakora gye. Ijo tukaba nitutwara abaana Kitugumu ahabwa athletics omu Kwakataano okw'omwaka ogwahweire. Okwamunaana tukaba nitutwara abaana Soroti aba ball games. Really thank you for showing them the light, thank you for giving them knowledge basing on the foundation of the Lord Jesus Christ. Really God will see them through, he will never let them down. Abazaire basiimire Golden Bells ahabw'okutebeekanisa omukoro ogu kandi baraganiise kuguma nibahagira emizaano. Amakuru aga ga Shakwanita Atukunda.